Hojai district ke parlo Alamguri arong adung along kido Longchap Sarpo Arnam Anglong along thang ni phain kora trok siar ni Rajen Teron lapen arisang ho atum damsi Longchap Sarpo Arnam aphan chithok chijirdam Longchap Sarpo Arnam laki hakko pirthi long likang dunga khutami Karbi arat aphan lapen tribal arat aphan nangkirai ver Arnam Laso joksi non putami Karbi arat atum methang hem ang toralong sibi ponsi chithok chijir pon bomlo Lateng pensi Rajen Teron la penari sang ho tum tami ke dam tang surihini ra phoseng kana hut pen Longchap Sarpo Arnam along chithok chijir dam chotlo la so phi puthot surihini ra ingkoi ra thok mati piniar ni an bi vo pen chithok chijir dam thusi Karbi ro phan Hirjume hang pon thu bangso chithok chijir pon along sita vo mut vokan misen la pen biang thin tami misen pusi kurusar Rajen Teron pen nang than pachini don Iladak ipu Longchap Sarpo long ke wangalam the bangke imithang adharom niti ajutang jobat kiwar sarslasi dak pini boli bidhan akai chi pini boli bidhan pen dak nang ke thok na ki nang kardom karli nang juron ron dak pin ke thok ir ke hota ka par e bita mane konchi chingto ta ka pare biang thin long nang than da along e long ta klar pik la pen biang thin ta ala amuta kheo klaro dak etum yano ke thok chi le neli pustame dak khanga ke sungawe bane khe phanang kai tegi phan une bangso jai megalong Rajen Teron bidasing ingleng lapen kaprek pang photum chitong do dak nono sonjo e ani sodang huta do arbe yang do huta do ama hula da khelo tuma doan ke bui nang din man te halo da hula solong pak long helo ta dak ta bui the khe lo ala mom ding tum do ban no hala tum dam rup loi tum ke bui me loi tum karbi khayong si ing tho nai pulo dang te la se konsir phan thoni ri ke lai son noi son bangela dak community hur tim long son te ula son si ne bangke than pachini lo Port Hall Pen Priyanka Balmiki KTV News